Pamiarsa, ri warsane mangkin perekonomian Bali kakantenang sayan kirang, sangkaning kawentenang pawangunan infrastruktur miwah sayan kirangnyane panglimbakang ring widang pariwisata miwah industri kecil. Punika mawinang patut kamargiang makudang utsaha antuk nincapang daya saing miwah perekonomian Bali. Manut pangurati ekonomi Profesor Wayan Ramanta, ring warsa sadurungnyane panglimbak ekonomi Bali setata langkungan rata-rata nasional, inggih punika makatah 6%. Nanging ring warsa 2019 sane mangkin, katarkayang proyeksi 6% punika nenten sida kapanggihin, mawinan kantun akeh pialang. Pikobet puniki sampun mamargi daweg warsa sane lintang, nanging kantun sida kawantu saking kawentenan infrastruktur saking pusat miwah sidang IMF World Bank sane magenah ring Nusa Dua. Ring warsane mangkin, sayan kirangnyane kawentenan makudang kawangunan infrastruktur saking pusat miwah ring widang pariwisata sane majanten perekonomian Bali nenten sida munggah kantos 6%. Industri kecil menengah ring Bali antuk industri kerajinan miwah industri kreatif, daya beli wisatawan, kawentenan produk ekspor, kawentenannyane taler sayan ngreredang. Ring warsa 2020, yening pikobet puniki durung sida kaicen pamargi, ring widang pariwisata miwah IKM katarkayang perekonomian Bali nenten sida munggah kantos 6%. Sektor pariwisata itu merupakan sektor andalan kita, harus kita tingkatkan kualitasnya. Kualitas sektor pariwisata itu untuk mendatangkan wisatawan yang lebih berkualitas. Dengan demikian, promosi nggak boleh memang kita abaikan. Kemudian yang kedua, industri kecil dan kerajinan kita yang pernah menjadi ikon kita, dan sebetulnya itu yang menyebabkan Bali itu positif neraca perdagangan. Kalau di tingkat nasional kan neraca perdagangan kita minus, artinya di tingkat nasional itu ekspor lebih rendah daripada impor. Tapi kita di Bali, ekspor kita lebih tinggi daripada impor. Kawewehin sajeroning pangupaya antuk nincapang pariwisata miwah industri kecil mangda kaicen sokongan saking pemerintah. Promosi pariwisata taler ring kawentenan produk IKM miwah industri kreatif mangda katincapang malih mangda sida masaing. Pemerintah kaaptiang sida ngwantu para pangrajin malarapan antuk desain miwah perlindungan hak cipta, sangkaning kekalih punika kantun pinaka pialang pangrajin. Ekayana.